Hey guys, today I have a really cool video. I've been watching Jaycen Joshua for quite some time. He's one of my favorite mixing engineers. I love his energy and he shares a lot of his knowledge. That's really amazing for me. A while ago he shared his Ozone 4 preset, and since Ozone 4 is not available, I decided to try and replicate that mix bus preset in Ozone 9. So this video will explore Jaycen Joshua's mix bus chain in Ozone 9. Let's get right into it. Jaycen Joshua's Ozone 4 preset. He made this public a while ago on Instagram. I've been using it for I think around half a year or more because he revealed it on a Mix with the Master video. He had like mix breakdown there. I tried and emulate that with Ozone 4. I've used it on a couple of tracks. I think it sounds really cool if you know what you're doing, but Ozone 4 is not available anymore. You cannot purchase it. This is me trying to replicate that workflow and that sound inside the new Ozone 9. This is the preset. I will probably make this available so you can download it and check it out for yourself. This is something that I've used to mix into. It's not something that you just slap on the mix bus at the end of mixing. It's something that you have on pretty early on the mixing stage. I will play the song without Ozone 9 and then I will engage it. After that, we're gonna break down this preset. This is Tony from Sanito. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist es lonely, race aus der Fahrbahn. Sinne sind betäubert, so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das erstarrt, ja. Das erstarrt, ja, I don't give a f. And this is with. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist es lonely, race aus der Fahrbahn. Sinne sind betäubert, so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das erstarrt, ja. Das erstarrt, ja, I don't give a f. Rest in Peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, Baby, ich bin startklar. Kein Fake, bleib auf meiner Bahn, ja. Baby, ich muss weg, ich hab's eilig. Das mit uns ist einfach schlechtes Timing. Wisch die Tränen aus dem Face, bitte wein nicht. Denn ich weiß nicht, wie lange ich nicht mehr das alles. So, as you can hear, everything sounds better in my opinion with this on. I've mixed the song with Ozone 4 using the same principle. It sounds good on Ozone 9. It's not quite the same. It sounds a bit different, but this is something that you can tweak and you can use without a problem. The original preset from Jaycen Joshua uses the EQ, the exciter, the multi-band dynamics, and the imager. The EQ is the first one. These are the settings that he shared. A really small cut with a low shelf at 22, really small bump at 105, then a really small bump at around 250 kilohertz, and that's it for the EQ. Next, with the exciter, 3 bands, the crossover is at 161 and 2.5. So we have the really low end, the mid-range frequencies, and the high mids and top end. With the exciter, he's using the tape style saturation. You can engage the oversampling. I think that's recommended when using this as a mix bus processor. He pushes the tape quite hard on the low end, on the mids adding a touch of saturation, and on the top end just a touch. On the dynamics, this is probably the processor that's doing the most. He hits this pretty hard. These are the settings copied from Ozone 4 into Ozone 9, and I will showcase how everything works. The crossover points are exactly the same as for the exciter, and with the imager, same thing, just adding a touch of enhancement on the top end. On the EQ, the changes are so subtle that it makes just a tiny difference. The bass gets a bit more controlled because of the roll-off. It gets a bit more punchier because of the small bump, and the vocals get a bit more upfront. I'll play the track without the EQ, then I will engage it. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist es lonely, race aus der Fahrbahn. Sinne sind betäubert, so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das erstarrt, ja. Das erstarrt, ja, I don't give a f.
Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, babe. Now let's move to the exciter, with and without. One thing that you should understand is that this chain is meant to work together. The exciter feeds the dynamics and they play off each other. That's why engaging one module at a time, it will sound a bit strange. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Sometimes when mixing MP3 beats with vocals, I like to decrease the amount of saturation in the low end. If the beat has enough sub information, enough bass, I like to keep it around 2 or 3. Sometimes the amount of tape saturation on the low end is a bit too much. This is where I feel that the most processing and the most obvious changes are made. I try to hit this pretty hard, and that means 5, 6, 7 dB of gain reduction on the mid band. Let's see how much we have here. You will see the gain reduction under. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende. 7 and a bit. You can just decrease the input. That means you'll hit the processing a bit softer. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, babe. The mid band here is the most important thing, because with this you can keep the vocals really up front. It keeps everything in your face. I'm doing 7 dB of gain reduction, but adding 7 dB of output gain compensation back. On the low end, I try to have 1 to 2 dB of gain reduction, and I'm adding 5 back. On the top end, just touching the peaks where, I don't know, you have a crash, you have some sibilance, adding back 6 dB. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja. And you can play with the gain compensation to achieve the tone that you like. And one thing that I like doing using this multi-band dynamics in parallel. You have the parallel down here, just link all the bands and you can blend in the original signal so that it fits what you're trying to achieve. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, Baby, ich bin startklar. Kein Fake, bleib auf meiner Bahn, ja. Baby, ich muss weg, ich hab's eilig. Das mit uns ist einfach schlechtes Timing. Wisch dir Tränen aus dem Face, bitte wein nicht. Denn ich weiß nicht, wie lange ich nicht mehr das. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, Baby, ich bin startklar. Kein Fake, bleib auf meiner Bahn, ja. Baby, ich muss weg, ich hab's eilig. Das mit uns ist einfach schlechtes Timing. Wisch dir Tränen aus dem Face, bitte wein nicht. Denn ich weiß nicht, wie lange ich nicht mehr das. Alles viel zu stony. And last in the chain is the imager. This one is used just a bit on the top, increasing the sparkle. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, Baby, ich bin startklar. Kein Fake, bleib auf meiner Bahn, ja. Baby, ich muss weg, ich hab's eilig. Das mit uns ist einfach schlechtes Timing. Wisch dir Tränen aus dem Face, bitte wein nicht. Denn ich weiß nicht, wie lange ich nicht mehr das. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist Lonely Race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubt, weil so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist... As you can hear, when bypassing the processor with the gain match, the difference is huge in my opinion. The vocals really come forward in the mix. The bass sounds so much powerful and so much smoother. I think this is a technique that you should explore. It's not for everyone and it doesn't work on everything for me. I've tried it on multiple tracks. Sometimes
with amazing results. Sometimes it didn't work, it had to be tweaked. You can even take just the philosophy behind the processing chain and build something custom. For example, you can use a different exciter. You can use something like Saturn from FabFilter, and you can have the same bands, right? So the crossover points are something like this, and you can add tape in a similar fashion, adding drive to the lows, just attached to the highs, and you have something custom that you and only you are using. Alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist es lonely, race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubert, so viel. And next you can add something to replace the dynamic module inside Ozone. You can add C4 maybe, you can add Pro MB from FabFilter. I think I've tried to replicate this exact preset in C4. Let's see. Anders, alles viel zu stony, doch mein Blick ist glasklar. Hier vorne ist es lonely, race auf der Fahrbahn. Sinne sind betäubert, so viel in meinem Glas war. Das ist nicht das Ende, Baby, das ist der Start, ja. Das ist der Start, ja, I don't give a f. Rest in peace an alle, die mal da waren. Ich will viel sehen, Baby, ich bin startklar. Kein Fake, bleib auf meiner Bahn, ja. Baby, ich muss weg, ich hab's eilig. Das mit uns ist einfach schlechtes Timing. Wisch die Tränen aus deinem Face, bitte wein nicht. Denn ich weiß nicht, wie lange ich... The possibilities are quite endless if you take just the philosophy behind the chain. Try things out. Try and change things to suit your track. Try and find your sound. I've been using this chain for a few tracks, but I also try and find something that's my sound. Take things from each and every single mixing engineer that I like, that I respect, like Jaycen, Joshua, the things that fits me. Yeah, so this was a really interesting experiment for me too. I think even though Jaycen Joshua said that he cannot replicate the Ozone 4 inside other plugins, I think that Ozone 9 can do it pretty good. This was Jaycen Joshua's mix bus chain taken from Ozone 4 to Ozone 9. You can try it out, you can copy the settings. Let me know if you get great results with it or if this is not working for you. I hope that you enjoyed this video. If you did, please subscribe, hit the like button. Don't forget to follow me on Instagram. Thanks for the support and see you guys really soon. Cheers.